Impresionante. Impresionante. Bueno, vaya dobles, ¿no? Dios. He intentado, chavales. Madre, me parió, macho. ¡Madre mía! Ay, ahora llevo sin perder y pierdo 3 seguidas, tío. Puto asco. Ay, Dios. Bien. Venga, dropeado de una sola. Bien. No jugaba saquísimo, Dios. ¡Vamos! ¡Toma! ¡Toma! ¿No decías que reneabas mejor en NA? Sí, pero estoy con un fuck. Es que sois todos unos viejos también. Me lo he follado. ¡Hola! ¡Hola! Tomar por culo de un combo y te mato ya, fracasado. ¡A un coro, tío! No me lo puedo creer. ¡No! Vale, le voy ganando por nada. Dropeado. Dropeado, vamos. Dropeado. What the fuck with your hits, dude, me pone. De verdad, bueno, vamos. Sí, buenísimo.
Madre de Dios. Bueno, qué fresquito hace en la cama. Te pone el Mati. Menuda ensaladilla que me he morfado. Normal que esté tan pegado. Si es que todo lo que como lo observo y lo transformo en músculo. Por favor, callad. Es como, no sé, tío, es como de friki la de Valen, es súper rara. ¡De friki! Vale, yo siento de friki. Alguien me ha pokeado. Qué pesado el fusión, a ver, macho. No, espérate, no, no, ¿El Mati o el mate? ¿Qué? A ver, profe de magia. Tío, espérate a que acabe el arranque y luego te intento entender. Profe de magia, supongo que os mandará a hacer los ejercicios a la pizarra. No. Ah. Vaya. Vaya. Estás tú. Bueno, puede ser que mi profe de cuarto fuera muy animado. Ay, no, no. Un tío pone, escuchar, ¿sabes el Vital Fire? Es el que no deja MC ni meternos para atrás. Ese mismo. El Vital, mire, el Vital este. Screen. A que una de las personas esas es Raúl. No creo. Si sois novios. ¿Qué? Ah, no, no. Bajo nota por el puto comentario de texto, ¿no? Exactamente. Tienes cáncer. Pues yo en el comentario, bueno, a ver, haciéndolo en casa normal, un 9 saqué. Cáncer. Es que debería, ¿por qué me dices esto más chungo, tío? Ya, realmente da mucha rabia eso. Putos catalanes de mierda. ¿Ves? Es que te pasa por ser catalán. En verdad sí. Y tienes que estudiar catalán y yo no, yo asturiano, que es optativa. Sometimes you just feel tired, feel weak. And when you feel weak, you feel like you wanna just give up. But you gotta search within you. Try to find that inner strength and just pull that shit out of you. And get that motivation to not give up and not be a quitter. No matter how bad you wanna just fall flat on your face. Till I collapse, I'm spilling these raps long as you feel them. To the day that I drop, you'll never say that I'm not killing them. Cause when I am not, then I'ma stop pinning them. And I am not hip-hop, and I'm just not Eminem. Subliminal thoughts when I'ma stop sending them. Women are caught in webs, spin them in hawk venom. Adrenaline shots, the penicillin could not get the illin to stop. Amoxicillin's just not real enough. The criminal cop killing hip-hop, filling a minimal swap to cop. Millions of pop listeners, you're coming with me, feel it or not. You're gonna fear it like I showed you. The spirit of God lives in us. You hear it a lot, lyrics to shock. Is it a miracle or am I just product of pop? Listen up, the sizzle, my whistle, this is the plot. Listen up, you pistols for God, Slizzle does not give a Till the fuck. moon comes off, till the lights go out, till my legs give out, can't shut my mouth, till the smoke clears out, and my high, I'ma rip this shit, till my bones holler, till the roof comes on, till the lights go out, till my legs give out, can't shut my mouth, till the smoke clears out, and my high, I'ma rip this shit, till my bones holler. Music is like magic. There's a certain feeling you get when you reel and you spit, and people are feeling your shit. This is your moment, and every single minute you spend trying to hold on to it, cause you may never get it again. So while you're in it, try to get as much shit as you can. And when your run is over, just admit when it's in its end. Cause I'm at the end of my wits with half the shit that gets in. I got a list, here's the order of my list that it's in. It goes Reggie, Jay-Z, Tupac, and Biggie. Andre from Outkast, Jada, Corrupt, Nas, and Thimmy. But in this industry, I'm the cause of a lot of envy. So when
GG 1600, chavales. Eh, Soy buenísimo. tú, dale RT a esto. Mira esto.